Vendedór sira husu governu realiza nafatin feira no atividade seluk, hodi fasilita sira fa'an produtu lokál. Iha ámbitu komemorasaun 28 Novembru ba dala 49 ne'ebé realiza iha RAEOA, governu loke feira hodi fó espasu ba grupu negosiante no grupu kriativu sira hodi fa'an sira-nia produtu oioin, hanesan tais, ai-han no produtu sira seluk tan. Vendedór sira husu atu kontinua loke nafatin feira no atividade sira seluk tan iha futuru, nune'e produtu sira ne'ebé prodús bele folin liután, tanba konsidera feira ne'e bele fasilita negosiante hodi fa'an produtu ho di'ak. Karik feira la iha, entaun sira-nia sasán sira labele sosa tanba ema la hetan sira-nia produtu. Karik liuhusi feira, entaun sira bele lori sira-nia sasán, i liuhusi feira ida-ne'e, entaun sira bele hetan osan liuhusi ida-ne'e. Depois de ami be suru tais ida-ne'e, ami ho be foin halo, ho be 2013 ne'e, tinan 10 la haree ami. Ho 2024, mak foin haree, mak bolu ami ba, ho tuir Pemera. Depois de ami sasán, ami fa'an iha uma de'it. Sira la bolu ami, ami la mai ida. Ne'e mak bolu ami, foin bolu, bolu mak ami mai fa'an ami be sasán iha be Pemera nian ne'e. Tuir ami-nia haree, ami-nia observasaun, ida feira ne'e dala ruma ita kahur ona. Iha tema ita ko'alia dehan, promove ka kultura, ai-han lokál, turizmu. Maibé atu atrai turizmu, ne'e husi ita-nia hahán produtu lokál sira-ne'e. Se karik ita iha tema mak ita tau hanesan ne'e maibé ita pratika ne'e, ita kahur ona, oinsá ho ita-nia promove, ita atu hasa'e produsaun iha rai-laran ne'e, ne'e ladún di'ak. Ida-ne'e mós afeta ba ami ida be halo ona hanesan produtu lokál hanesan ida-ne'e ne'e, tanba sira mai ne'e, mai só gosta ba esportasaun duké ita-nia ai-han lokál. Aleinde ne'e, iha enserramentu ba feira ne'e, Ministru Administrasaun Estatál, Tomás Cabral, agradese ba entidades hotu ne'ebé mak durante ne'e iha kolaborasaun di'ak hodi realiza atividade hotu relasiona ho loron proklamasaun independénsia ba dala 49 iha RAEOA. Ba ema hotu nia kontribuisaun. Ha'u lori governu nia naran, husu deskulpa iha hakuak boot ba ita-boot sira hotu. Ba komisaun organizadora lokál ne'ebé RAEOA rasik organiza. Feira ne'ebé realiza iha RAEOA hahú iha loron 23 fulan Novembru foin lalais ne'e, no enserra iha loron 28 fulan ne'e. Ekipa kobertura GMN.